our demands, long-term demands that Article 244A, he promised to fulfill. So that, what would you like to say regarding this commitment to your party? 244A was mentioned in the manifesto of the Congress party in the last election. So it is a commitment of the Congress party because it has been mentioned in our manifesto. And at the right time, when we have the sufficient power and public support, right now we are in opposition, both in state and in center. But in future, we hope that we will live up to people's expectations. PGR, VGR বিষয়ে কি ক'ব, sir? PGR, VGR দখল কৰিছে বিজেপিয়ে। বিভিন্ন জিলাত তেওঁলোকৰ মন্ত্ৰী, বিধায়কে, পালি নেতাই PGR, VGR দখল কৰিছে। কিন্তু তেওঁলোকৰ ওপৰত কোনো একশ্যন নহয়। একশ্যন হয় দুখীয়া মানুহৰ ওপৰত, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ওপৰত, ট্ৰাইবেল মানুহৰ ওপৰত। তো এই অন্যায় বিৰুদ্ধে আজি কংগ্ৰেছ দল যুঁজিব আৰু ৰাইজে যিদৰে সমৰ্থন আমাক দিছে, কংগ্ৰেছ দল জিকিব, এই কথাটো নিশ্চিত। ছাৰ, আজি ধন্যবাদ। আপুনি এটা অট্টালিকা পৰিদৰ্শন কৰিছিলে, এই অট্টালিকাটোৰ বিষয়ে কি ক'ব আজি? কি অট্টালিকা? অট্টালিকা বুলি কৈছিলে যে আপুনি, শীষ মহল, শীষ মহল বুলি। অ, এই কাৰ বা নাজানো, ইমান ডাঙৰ দেখি মই ইনষ্টাগ্ৰামতে দেখিছোঁ। তাৰপিছত যেতিয়া আজি আমাৰ গাড়ী সেই ঘৰৰ সন্মুখৰ পৰা যাবলৈ আৰম্ভ কৰিলে, তেতিয়া মই গাড়ীখন ৰখালোঁ। ময়ো নিজে অলপ নিজৰ ইনষ্টাগ্ৰামৰ কাৰণে ৰাখি থৈছোঁ। শুনিছোঁ যে ঘৰৰ মালিক মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া খুব ঘনিষ্ঠ আৰু বিজেপিয়ে দিল্লীত এজন মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ঘৰলৈ বহুত ৰাজনীতি কৰিছিল। এই ঘৰটোতো সেই অৰবিন্দ কেজৰিৱাল ঘৰতকৈতো তিনিগুণ আৰু বেছি ডাঙৰ, চাৰিগুণ আৰু বেছি ইয়াত খৰচ হৈছে। তো এই ক্ষেত্ৰত বিজেপিয়ে কি কৰিব, মই জানিবলৈ বিচাৰোঁ। Three questions for you, sir. One is, sir, everyone knows in Karbi Anglong. Also, you also know that our leader, opposition leader, MP Rahul Gandhi ji, he আমি গৌৰৱ গগৈ ছাৰ, এতিয়া অলপ আগতে তেখেতে ক'লে, আপোনালোকক চবৰ আগতে ক'লে। গতিকে গৌৰৱ গগৈ ছাৰ যিটো কৈছে, সেইটোৱে হ'ব আৰু। এইটো মোৰ ফালৰ পৰা ইমান ক'বলগীয়া নাই। আমাৰ ছাৰে কৈ গৈছে, APCC প্ৰেচিডেণ্টে কৈ গৈছে, সেইটোৱে আৰু সঁচাই। ধন্যবাদ। Neli ning sampiklo pini. Dak Phuloni homosti along ilitum inut recho kevang lasonsi ilitum bahalo, lasi pini Gaurav Gogoi sir ilitum along kevang, labang baha mepiklo ilitum dak Phuloni Press Club ahin pen tame, dak ilitum dak nangdun pon neli Phuloni Press Club President Secretary pen chenglok member aphan chorolo, lasi lason raksi pini ladak Phuloni along Congress thirengjeng pusi monit atum nangmathalong ta pini dak klangdaklo Congress ingtangpiklo pu pini pen chinilo. Non BJP atum tame pini pen ke ning asap o kaphere dopo ladak Phuloni aphan tame. Lasi non pini ladak kevang ke ilitum aphan arnam kevang, ilitum hok iknang Phuloni abang ke. Lasi non ephrang kevang abang ke Congress kehai aphan atum social media pen tame dak arlo lo pen nangcherap pusi neli ning thelo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan ke dokave aphan pini dak kachetong an. Lapen dak Phuloni Press Club korte ingjir aphan neli chorosi neli lam lang sington.